subuh pertama di Daik Lingga. Waktu pagi, pukul 4 pagi, 4 suku pagi. Kita nak pergi ke Masjid Sultan Lingga. Alhamdulillah, hari ketiga di Kepulauan Riau. Selesai solat subuh dan tausiah daripada Ustaz Muhammad Amin. Lepas ni jemaah Masjid Sultan Lingga ada buat sikit sarapan lah. Alhamdulillah ada sarapan di masjid. Rezeki hari ni insya-Allah. Sebelum perjalanan hari ni ke muzium melihat manuskrip dan sejarah-sejarah yang ada di Bonda Tanah Melayu Daik Lingga ini. Tadi saya solat tu syahadah lah. Bukan syahadah itu syahadah orang fasik. Surat-surat Mi'raj. Macam hikayat dia juga kata. Oh, Ceramah lah, ceramah. Dia pakai baca. Kisah-kisah. Dia masih ada. Masih ada? Itu kalau baca tu mau 3 jam. Oh, membaca hikayat Isra Mi'raj. Macam ustaz tadi kan penyampaikan dia naik ke Isra Mi'raj menerimakan solat tu kan. Tak ada dia kan. Kalau situ tu ada tu. Oh, tak ada. Panjang cerita dia tentang apa tu, tentang seksanya. Neraka syurga tu. Neraka tu. Semalam di muzium Tak ada Sultan Sulaiman. Tak ada, lebih banyak pada macam ceramah macam ni lah. Ceramah tausiah macam ni. Ada bukunya ada jual ke? Kitab. Hikayat Isra Mi'raj tu dalam muzium Sultan Sulaiman semalam tu saya bilang tu. Kan ada manuskrip tu. Ada tu hikayat Isra Mi'raj. Dia sedih. Ada ceritanya singkat. Dia dah cuma uraian dia kan. Tapi kalau paling Isra Mi'raj cerita ni panjang. Kan berkali-kali kan Nabi tu kan naik Solat kan naik. sampai kan tinggal 5. Ya solat kita kan daripada 25 kan. 50. 50 sampai tinggal 5 tu. Tapi menarik. Tapi Nabi yang minta menyuruhkan apa tu Nabi Muhammad naik lagi kan Nabi Musa. Mikirkan umat katakan takut tak mampu mengejar sampai 50 kan. Ulang-ulang sampai tinggal 5 kan. 3 jam ya, 3 jam Kalau orang yang tentang ceramah macam ustaz itu memang jarang. Tapi kalau dalam sebab tu panjang cerita dia. Panjang. Nengok neraka ni tentang seksa tu kan. Dia macam Ayat-ayat tu hikayat. macam maulid, macam maulid. Tapi tulisan itu surat Mi'raj. Ada yang buat hikayat ada juga. Amin. Di mana kota? Dia tak boleh makan lagi di sekolah. Semalam kalau tak jumpa kat ni. Sekarang Indonesia parti yang kuat apa? Jejak kasih. Parti mereka. Namanya jejak kasih. Itulah. Tak senang hati kat ni. Kita dekat hati tu kan. PDIP. Betul. PDIP. Dalam betul. Di dalam Okey, pagi ni insya-Allah kita akan pergi ke Muzium Linggam Cahaya. Lihat apa dia sejarah di sana, manuskrip di sana. Kemudian petang karang kita akan pergi ke rumah cucu Sultan Mansur Riayat Shah, Sultan Mansur III, yang menjadi ketua gerila mempertahankan bumi Daik Lingga daripada penjajah. Di sana tu banyak lagi lah manuskrip lama dan juga orang kata apa sejarah-sejarah buku-buku yang telah dikarang. Termasuk juga buku yang tulis oleh Sultan Tengku Saleh, ulama besar di bumi Daik Lingga ini. InsyaAllah perjalanan ke muzium ni dalam 2 km lah, tak jauh mana pun. Berjalan kaki dalam setengah jam juga. Ini bersama pagi ni. So hari ni banyak kerja-kerja yang kita akan buat sampai petang ni, sampai malam ni insya-Allah. Mudah-mudahan Allah mudahkan. Baik, sebelum kita pergi ke muzium, alhamdulillah Lam kita akan pergi ke rumah bang, ke rumah Lam, Lembaga Adab Melayu Daik Lingga. Rezeki kita pagi ni sarapan kali kedua. Luar biasa alhamdulillah. Tak ni. di bawah sikit. Ya. Kita ikut ni, naik kan Ustaz? Kami tunjuk jalan. Yang atas. Nanti kalau tak cukup 2 kali ambil. 2 kali ambil. Okay, perjalanan kita ke
rumah lembaga adat Melayu di Daik Lingga ni. Ni kita punya supiah hari ni, import khas daripada Malaysia. Satu benda yang tak boleh buat lagi, hon-hon. Kita at least kena masukkan dulu sebab kita ada kos kita kena makan apa semua kan. Ini masuk separuh dulu juga. Pintu belakang tak ketat. Main kena berhenti, Mak. Bahaya tu jatuh. Tak apa, saya pergi tengok. Banyak. Telefon boleh, telefon dia. Balik, kita patah balik. Alhamdulillah, selepas perjalanan yang jauh, kita sampai ke lembaga adat Melayu Daik Lingga. Boleh ingat tak jalan? Sambut dan kompang tu. Itu museum Ya. Ya. Ya, Pak. itu budaya. Ingat jalan tak? Ingat tak ingat? Tak ingat tak apa. Allah Akbar. Tanya Haji Wazir. Jadi kita disambut. Nanti tunggu lagi ada 3 orang. Kita disambut oleh lembaga adat Melayu dengan kompang. Subhanallah. Ini satu nikmat daripada kerajaan Daik Lingga ni. Tunggu lagi 3 orang kan? Ya, jemput lagi 3 orang. Dia lagi jemput 3 orang. Sekalilah semua sekali ke nak naik terus ke? Oh, ini Ustaz yang jemput lagi Ha. boleh. Tahu jalan ke? Tak, masa ada lagi. Sudah 2-3 kali Ada 3 tu. Kami tunggu di tengah panas saja. Boleh tu. 3 orang. Boleh. Kita tunggu. Ini sebelah sana tu muzium. Itu Muzium Linggam Cahaya. Ini rumah lembaga adat Melayu. Disambut. Sana ada Gunung Daik sebelah, nampak 2 saja. Gunung Daik tu. Kelak ketua rombongan dengan Ya. perwakilan 2. Kerana kita nak pasang tanjak. Okey, boleh. Yang dituakan ke terserahlah. Pokok 2 orang. 2 orang saja. 2 orang. Siapa nak pakai pakaian adat? 2 orang. Ustaz Hasanuddin ke atau Ustaz Nasir Bagi dengan Ustaz tu? Tak apa. Ada Ustaz turun rakam ke? Lain jadi. Sebab kan malam kan subuh tadi kan dah buat kan. Siang kan. Tak apalah, saya dengan siapa-siapa. dengan sana. Boleh tak? Kita dua lah. Sebab kita dekat akhirat masuk. Kita Pakai apa? sekali kan. Boleh lah. Kita kalau berdua boleh. Okay, kami berdua. Ini kita pakai gedung lam. Gedung lam. Lembaga Adat Melayu Kabupaten Lingga. Provinsi Kepulauan Riau. Okey. Okey, sekarang mana tu kita? Kita sedang berada di gedung Lembaga Adat Melayu Provinsi Kepulauan Riau Kabupaten Lingga. Jadi semua persatuan Melayu-Melayu ni dia punya perwakilan dari kabupaten sampai ke kecamatan, ada lam kecamatan. Maka ini tempat dia untuk bermusyawarat ataupun pasal adat ke, pasal apa ke, boleh pakai. Dan gedung lam ini bukan hanya untuk keperluan adat je. Pemerintah boleh pakai, masyarakat boleh pakai. Yang penting kasih tahu sama penjaga. Disiapkan. Cuma hari ini elektrik ada gangguan sehingga lampu Ini pun dah sejuk ni. tak hidup ni. Tak apa. PLN hidup tapi pas sama kita ada masalah. Sungai. Siap Seri Indrapura. Sir Indrapura.
Nah, dia tengok bentuk tanjak. Lebih tanggul. Jadi kalau tanjak ini di kanan dia sebenarnya kalau yang anu ni kanan. Tapi kalau kita ke kanan, karena tanjak dia maaf. Oh, okey. Maaf. Ya, jadi benda itu nyangga pula. Tak jadi. Karena dia berdasarkan tanjak. Dia memang biasanya lazimnya hulu balang yang pakai pucuk di belakang ni. Kalau Laksmana atau apa dia kanan ni memang ni pucuk dia kan daun dia daun. Ni pucuk Tapi dia lah. Ni. itu pucuk di belakang ini daun dia. Oh, pucuk ni ya. Menanjak ayo kita cek sini. Rembang. Masa rembang di Dabu. Dah boleh kita mula ya? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada hari yang mulia ini kita dipertemukan dalam acara silaturahmi tamu-tamu kami dari negara Malaysia yang berbagai wilayah nampaknya tadi, ada yang dari Johor, ada dari Kuala Lumpur, ada Negeri Sembilan dan sebagainya. Mungkin saya tidak kenal satu persatu nama encik-encik dan tuan-tuan yang datang ke negeri kami Bunda Tanah Melayu, Dayak Lingga Negeri Tanah Melayu. Ini adalah sebuah julukan yang sudah lama dibuat di tempat kita. Itu juga melibatkan rumpun Melayu Asia Pasifik mungkin dulu lebih banyak ya waktu. Karena itulah muncul nama Bunda Tanah Melayu itu dulu. Ada dari Malaysia, ada dari Filipina, ada dari Thailand, ada dari Afrika. Mungkin di bawah provinsi Riau waktu itu kita dulu. Sehingga gelar Bunda Tanah Melayu itu bagi Dayak sampai sekarang ini melekat dikenal. Jadi sehingga disebut dengan kita orang Melayu bertamadun, mempunyai peradaban yang tinggi. Tamadun bahasa Arab ya. Jadi sampai hari ini suka tak suka mesti kita pertahankan sepanjang hayat kita masih ada. Alhamdulillah datuk-datuk, tuan-tuan, encik-encik dapat datang ke kampung kami ini. Kampung kami ini sudah berusia 20 tahun untuk kabupaten, menjadi sebuah kabupaten. Mungkin kalau dihitung dari sejak kerajaan sudah begitu lama. Kalau kita hitung dari awal, kita ni entah generasi yang keberapa. Alhamdulillah dapat bersilaturahmi. Kemudian salawat beriringan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang telah membawa kita dari alam kegelapan ke alam penuh nikmat Islam dan iman yang kita rasakan pada hari ini. Mudah-mudahan kunjungan ini tidak hanya sekali mungkin ke kampung kami. Apa yang bisa kami bantu menyangkut dengan undangan atau senara yang disampaikan ke kami sudah kami terima mengenai manuskrip, mengenai sejarah Melayu. Insya Allah kita di Kabupaten Lingga ada hal-hal yang menyangkut dengan hal seperti itu kami di sini dikumpulkan di museum naskah-naskah lama bagi masyarakat yang menyerahkan kepada kami. Ada juga yang kami telusuri kepada pihak-pihak yang masih menyimpan naskah-naskah lama. Itu memang tak mudah pekerjaannya karena beberapa masyarakat tidak bersedia untuk menyerahkan naskah-naskah lama itu. Boleh dikatakan kuno, mungkin sudah ada yang ratusan tahun, mungkin puluhan tahun. Kalau dia sebut pada waris, dia tak bisa kasih umum buka, dia tak boleh kasih tengok, tapi mungkin hanya tengok datang ke rumah. Itu ada, tapi beberapa naskah dengan berbagai koleksi. Ada tentang agama, ada tentang pemerintahan, ada tentang hukum, ada tentang pengobatan. Tapi mayoritas general dia naskah-naskah itu ditulis pada Arab Melayu oleh penulis-penulis kita yang masyhur masa dulu. Iya, Arab Melayu. Saya sendiri pun sebagai orang tempatan tak begitu paham dengan tulis-menulis Arab Melayu. Jadi hampir seluruh naskah yang diserahkan itu bertuliskan Arab Melayu. Baik itu tentang segala hal. Kemudian naskah-naskah kami juga ada yang sudah ditranslate dari bahasa Arab Melayu ke bahasa Indonesia, bahasa nasional Indonesia. Terima kasih karena ini adalah semacam kunjungan luar biasa bagi kami.
ke tempat kami. Jadi dekat sini kami adakan sediakan tu juadah tradisional, ada gugos gugos sama tepung kusoi. Nanti sudah tepung sama tepung kusoi. Itu kue tradisional yang hari ini masih bertahan dibuat oleh masyarakat di tempatan di. Insya Allah asal Pak Lazwar sehat, nanti insya Allah saya coba bikin paspor sama beliau, tengok Kak Malaysia macam mana. Mudah-mudahan apa yang diinginkan dijabah dan dimudahkan Allah selama lebih kurang 4 hari di kampung kami Daik ini. Kami ini dari Malaysia dalam rombongan seramai 12 orang daripada Pertubuhan Penyelidikan Manuskrip Melayu. Memang di sini dibilang ormas lah, sebab badan riset lah untuk penyelidikan manuskrip, yang mana kami usaha untuk mengumpulkan manuskrip dan memelihara dan juga menerbitkan untuk supaya hazanah ini, ilmu dalamnya dapat disebarkanlah di atas. Sebab itu kali ini tujuan kami untuk mendapatkan intipati manuskrip yang ada di Lingga ini. Bukanlah tujuan kami untuk mengambil yang asli apa tidak, biarkan di sini, cuma kami mau membawa intipatinya, membawa ilmunya. Jika kalau terpendam juga sangat sayang Pak ya. Banyak pengalaman saya Pak ya, di Aceh di mana-mana itu ada manuskrip yang dibiarkan lama-lama dia sehingga tidak boleh dibaca. Dakwatnya itu sudah lama-lama mengembang. Yang ini yang sayang sekali. Kalau dibuat lebih awal, diusahakan lebih awal, alhamdulillah boleh inilah. Dan kami ini kebanyakannya memang saya kira dalam boleh katakan ustaz-ustaz yang mempunyai, tidak termasuk saya lah, yang mempunyai pengaruh dalam masyarakat ni semua ni. Jadi mereka boleh mengembangkan. Kalau kita ada seorang Ustaz Kondang, terkenal ni Ustaz Muhammad Abdul Hamid. Kalau dia malang melintang di televisi Malaysia. Kalau kemudian kita ini pernah jadi timbalan ulama Ustaz Hadi dalam sebuah organisasi MUI, kalau kita sini Majelis Ulama Indonesia. Juga ni semua ustaz ni. Alhamdulillah. Berarti manuskrip itu sekiranya dengan ustaz-ustaz ini lebih mudah lagi. Lebih mudah untuk kita sebarkan pada masyarakat. Ambil gambar. Ambil gambar. Berdiri. Ini saya usahakan manuskrip ini. Ini keluar dia nak bulan puasa nak. Ini kasui kan? Ini kasui. Ini. Satu lagi apa nama dia? Yang dalam plastik ni. Kuih tradisional orang Serikaya. Daik Lingga. Serikaya, kasui dengan ni pulut panggang ke? Pulut panggang. Inilah, bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita sekarang ni duduk di Gedung Lam. Gedung Lam, Lembaga Adab Melayu, dan disajikan dengan makanan tradisi orang Daik Lingga ni. Tepung kusui sama ni serikaya. yang atas ni tepung kusui, tapi di Malaysia mungkin kita macam dia kasui. Kasui. Jadi yang satu lagi ni adalah apa Pak? Serikaya. Kalau dekat Malaysia sebut dia Serikaya. Di Malaysia tidak ada. Serikaya. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Hijau. Hijau. Dah tak apa ni? Ada keledek. Keledek. Ada keledek. Hijau keledek. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ni. Nak kata manis pun tak sangat. Dan yang ketiga, gugus. Sebut gugus. Gugus. Kalau di sana macam pulut panggang. Isinya apa? Isinya pulut sama biasa tergantung bisa Nyu. ikan. Oh. Bisa nyu. Nyu. Macam ni lah pulut panggang lah kita di. Pulut panggang kat sana. Kalau di Terengganu bubur ikan. Kalau di sebelah selatan ni letak utara pulut udang. Pulut udang sama lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Pulut panggang yang ada di Daik Lingga. Alhamdulillah. Di dalam adat istiadat atau tradisi yang berlaku khususnya di Daik dan umumnya di Kabupaten Lingga, di dalam acara pernikahan adat istiadat orang Melayu terutama di Daik, kita menggunakan dua tempat
tadi untuk Raja Sehari. Pertama adalah peti rakna. Peti rakna ini adalah dipakai oleh Raja Sehari dan Ratu Sehari untuk tadi melakukan persandingan yaitu bersanding dan bersatu. Yang kedua adalah pelaminan. Pelaminan itu adalah tempat peraduan. Ketika bersanding dan bersatu, maka melewati yang dinamakan kain jalan atau panca persada, iaitu kain merah menuju antara peti rakna ke pelaminan, dan kedua-duanya saling berhadapan. Jadi kalau untuk acara nikah kahwin, warna yang digunakan sesuai dengan warna khas daripada orang Melayu, terutama di Dayak ini yang masih berlaku adalah warna kuning, hijau dan merah. Warna kuning ini adalah melambangkan keagungan, kemuliaan. Sementara warna merah ini adalah pemberani, iaitu Laksmana, simbol daripada panglima. Warna hijau adalah agama, warna agama. Jadi warna kuning adalah sultan, dan ini adalah mufti, orang yang tadi mendampingi daripada sultan di bidang agama. Maka dia harus dijaga warna merah ni, orang yang pemberani iaitu Laksmana maupun panglima. Namun kalau untuk tahta atau persada itu dia lebih dominan dengan warna kuning, karena untuk sultan. Tetapi untuk Raja Sehari dia ada perpaduan, mulai dari bantal gaduk, dia ada lagi ni bantal panjang atau bantal empet, bantal sesuari, ada bantal seraga. Jadi ada daun budi, jadi ada tabir kuak, ada tadi buah labu dan sebagainya. Itu juga menyimbolkan daripada peti rakna. Begitu juga tingkatan. Kalau tingkatan ini untuk datuk-datuk biasanya orang memakai 3 tingkat. Tapi kalau untuk tadi tahap lebih tinggi lagi, dia 5 tingkat. Dan untuk sultan biasanya 7 tingkat. 7 tingkat. Jadi terdiri daripada gerai, ini persada, gerai, ulas 1, ulas 2, ulas 3 bertingkat. Begitu juga dengan pelamin, dia juga bertingkat. Cuma perbedaannya kalau di sini bantal gaduknya di kiri dan kanan, sementara di pelamin itu adalah tempat peraduan. Dia tadi menggunakan bantal, baik itu bantal buah pauh, bantal sesuari, bantal gaduk, dan juga bantal tadi, bantal lempet atau bantal panjang. Cuma susunan daripada bantal ini adalah ke sebelah utara. Karena orang yang baring ini tadi salah satunya menghadap ke kiblat, karena di sana arah kiblat. Jadi kepala ke utara, kaki ke selatan. Jadi susunan ini sebenarnya berada di sini. Jadi kita tidur sama kita ketika masuk di dalam keranda. Jadi kita kepala ke utara, kaki ke selatan dan menghadap ke kiblat, iaitu ke arah barat. Jadi ya. Jadi adapun pelaminan dia mempunyai tabir. Dia sebenarnya ada 3 tabir. Tabir pokong ayam, tabir jatuh, dan tabir tadi ada tabir bunga, bunga manggis. Jadi itu yang membuat perbedaan antara peti rakna dan pelaminan. Ini masih berlaku hingga sampai saat sekarang ini, khususnya di dalam acara pernikahan adat istiadat orang Melayu, terutama di Dayak Lingga. Yang tadi berdarah penglima, untuk apa? Untuk kecemerlangan ini. Dia menjaga kuning ini. Jadi itu maksud daripada makna permaknaan filosofi yang ada. Begitu juga jumlah daripada tiang ini adalah 6. 3 sebelah selatan dan 3 sebelah utara. Itu bermakna 6 ini sebagai simbol tonggak keimanan. Jadi Kesultanan Melayu itu yang berhubungan dengan Islam, nilai-nilai Islam. Jadi
keimanan, tanggungjawab itu harus tercermin juga di dalam adat istiadat dan tradisi orang Melayu, khususnya di Dayak Lingga. Jadi semua bangunan, jumlah tingkap dan sebagainya menyimbolkan dari sebuah makna. Pintu 2, 3 menyimbolkan bagaimana orang Melayu itu tadi punya keimanan, keislaman, ihsan. Jendela ada 4 itu menyimbolkan 4 mata angin, 4 penjuru dan arah, 4 daripada mazhab, 4 daripada tadi istilahnya pertengahan hari, seperti hari Rabu. Jadi banyak makna-makna daripada bukan saja pelamin dan pecik rakna, bahkan bangunan ini juga seperti tampuk-tampuk lampu ini juga menyimbolkan pesan kepada orang-orang yang ada di dalam bangunan ini. Itu sekilas atau selayang pandang daripada pemanan-pemanan yang ada di balai atau lembaga adat Melayu, khususnya di Kabupaten Lingga, Bunda Tanah Melayu. Bangunan Lam ini selain dia mempunyai makna, dia juga mempunyai pesan kepada orang-orang yang tadi baik itu datang memasuki tangga sampai memasuki bangunan. Jadi jumlah tingkatan anak tangga, tingkatan daripada sebuah bangunan mulai dari serambi melambai, serambi tadi menerima tamu sampai memasuki bangunan ini, sampai serambi belakang itu baik tingkatannya maupun susunannya tadi mengandung pesan dari kisi-kisi, dari lebah begayut. Lebah begayut itu bunga manggis atau tampuk manggis, itu juga menyimbolkan kemegahan, karena manggis itu adalah tampuknya, apabila tampuknya 6 atau 7, maka isi di dalamnya 7. Jadi megah yang menyipatkan diri kepada kejujuran. Walaupun buah manggis itu ada hitam, tapi isinya putih, dan tampuknya 7, isinya tetap 7, tidak pernah 8. Itulah orang Melayu mengambil simbol-simbol daripada tadi buah-buahan, tanaman dan sebagainya menjadi pesan-pesan moral yang dipesankan kepada kita-kita yang tadi ada baik itu di dalam bangunan, di luar bangunan, dan di tempat-tempat yang memang dimaknakan. Tangga ni maknanya apa? Kalau 3 ni maknanya ini 4, 1, 2, 3, 4 ini selalu orang memaknakan daripada selain 4 penjuru angin dan 4 mazhab, bahawa orang-orang Melayu di Dayak ni dulunya walaupun mayoritas mengamalkan mazhab Syafi'i, tetapi mazhab-mazhab yang lain juga sangat berkembang di Kabupaten Lingga. Bahkan sampai saat sekarang hal itu masih dipegang teguh. Sementara kalau kita berbicara di sini juga sama halnya 1, 2, 3, 4 sehingga 5 sampai ke bawah. Itu 5 itu juga menyimbolkan bagaimana bahawa orang selain tadi bermazhab, orang juga mengamalkan rukun Islam. Karena itu adalah sangat penting di dalam orang mengamalkan tadi ajaran-ajaran Islam, tauhid dan sebagainya terhadap daripada rukun Islam. Jadi kalau kita turun lagi ke bawah lebih rendah, karena bangunan atas itu lebih tinggi, serambi sampai serambi melambai. Serambi melambai itu untuk melambai tetamu memasuki ke dalam bangunan. Jadi kalau kita hitung lagi sampai ke bawah ini terdiri dari 1, 2. 2 itu menyimpulkan bagaimana hubungan antara minanas, antara minanas dan minallah. Untuk menuju rukun Islam, kita memegang mazhab, baru kita memasuki dalam bangunan. Jadi tingkatan-tingkatan ini juga ini semua menyimbolkan ketika kita mau melangkah 3 tingkat ini, kita harus tadi punya keimanan, kita harus ihsan, Islam, ihsan. Jadi ketika kita telah beriman dah merasa tertanam, maka kita harus mendekatkan diri kebaikan kita kepada Allah, 2, Allah dan manusia, sang pencipta. Minnas. Jadi tauhidnya lebih tinggi. Kerawang Jadi ini menunjukkan kena jujur. Kejujuran dan kemegahan. Orang Melayu itu kalau kita ingin dihormati,
punya kemegahan, maka kita harus jujur kepada seseorang. Jadi pesannya luar biasa. Jadi kalau kita nak kupas, nak kita bincangkan, memang sangat panjang lebar. Tetapi ini adalah sekilas daripada selayang pandang bahawa orang Melayu itu memandang sesuatu itu penuh dengan makna dan filosofi. Pagar ni Pak? Pagar ini juga sama, itu adalah bunga. Ini adalah itik pulang petang. Itik pulang petang ni. Ini adalah ini adalah itik pulang petang. Ini itik macam roh es tu, itik. Ini itik pulang petang. Itik pulang petang ni lebih kepada tadi yang tua dihormati, yang muda juga dihargai. Itu artinya kita harus tahu diri. Seperti itik yang tadi, dia selalu berbaris. Dia mendahulukan yang dahulu, mengemudiankan yang kemudian. Sementara ini adalah bunga melati. Mana satu Pak? Ini. Ini bunga. Ya. Jadi bunga ini menyimbolkan bahawa melati itu sangat harum, sangat putih, suci. Jadi ketika kita mendahulukan, menghormati orang, menghargai orang, maka kita juga harus bersih diri. Kita harus ikhlas, kita harus tulus. Kita menghormati orang tu harus jujur. Tidak boleh berpura-pura, tidak boleh ada rahsia, tidak boleh ada dusta di hati. Jadi ketika kita menerima tamu, menunjukkan kepada orang yang lalu lalang, kita sudah mengirim pesan kepada orang yang memasuki bangunan. Dia naik saja dia tahu ni mazhab. Iya. Ya, karena ketika kita ada tadi terjadi perbilahan, terjadi perbezaan pendapat, tapi kita sudah memesankan bahawa kita ni mengamalkan paling tidak 4 mazhab. Salah satunya mazhab yang adalah Syafi'i, khususnya di Lingga. Tetapi mazhab yang lain sangat itu. Jadi kalau kita berjumpa hal yang tadi bertentangan dan itu wajar, karena kita tadi berpegang kepada 4 mazhab, walaupun mayoritasnya di sini adalah Syafi'i. Jadi ada pesan. Jadi sebelum kita berbilah, musyawarat, kita dah kirim pesan dulu kepada tetamu yang datang. Dia pun orang dia cerdik, dia tahu dah. Ya. Tapi memang untuk mengapakan ini, kalau tidak kita ungkapkan, maka segelintir yang tahu. Ini betul, nanti kena terangkan lagi. Ya. Satu lagi Pak. Ini warna ni. Dia sebenarnya ini adalah tampuk bunga teratai. Tapi putus kalau melati. Ini melati. Dia teratai. Sebenarnya tampuk teratai itu dia lebih kepada tadi adaptasi. Maka itu simbol daripada peti Ratna itu ada bunga teratai tengah-tengahnya. Ada bunga manggis. Sebelah sini. Itu di tengah-tengah mahkota dia itu ada bunga teratai. Jadi bunga teratai itu lebih kepada kesejukan. Sejuk. Karena teratai itu tumbuh di air. Maksudnya itu jadi orang masuk sini harus sejuk. Begitu dia melangkah, kalau ketika dia marah, emosi, sejuk. Dia dah sejuk. Karena mana di kiri kanan. Iya. Karena apa? Karena ketika kita musyawarat dengan hati yang sejuk, dengan hati yang redup. Karena tempat balai adat ini ada tempat untuk musyawarat mufakat, bukan untuk berkelahi, bukan untuk bertengkar, bukan untuk emosi. Untuk mencari keharmonian. Untuk mencapai mufakat tadi sebenarnya, tapi ini tak selesai. Sementara warna tadi, warna kuning, itu tadi warna keagungan. Kita mengagungkan tamu yang datang. Ketika kita mengagungkan, kita jangan lupa, jangan kita dianggap sebagai orang sirik. Maka kita lapis dengan agama. Ya, agung tu mesti ada lapisan syariat. Syariat, agama, dan ini adalah sebagai jati diri, warna asal. Kayu jati. Maksudnya warna dia warna asal. Warna asal tu warna sebenarnya. Warna kayu jadi kita harus tahu diri bahawa kita ni berasal dengan kehendak Allah. Kita diciptakan tadi awalnya, asalnya dari tanah dan akan kembali. Seperti warna kita kayu ni dibiarkan dengan warna asal saja. Iya, seperti kita berziarah di makam, istilahnya hari ini kita berziarah dia mati, tapi suatu saat juga kita akan seperti dia. Tu tengah. Ini awan larat, tengah ada bunga teratai. Awan larat itu maksudnya bahawa kehidupan kita, awan tu di atas, maka kita harus tadi memposisikan diri kepada adab. Jangan kita menjadi awan larat yang melarat-larat.
Jadi ada tujuan. tak ada tujuan. Jadi ketika kita lah tinggi, teratai tadi kesejukan. Ketika orang duduk sini, harus mempunyai jiwa sejuk sebagai seorang pemimpin. Ini sama juga. Ini pucuk rebung. Pucuk rebung. Pucuk rebung. Tak ada lagi. Pucuk rebung maksudnya regenerasi. Bahawa dia sebagai tunas, kesuburan. Dia akan menjadi buluh yang kuat. Yang kalau tidak dari awal kita lentur, takkan terlentur. Maka lebih kepada tunjuk ajar. Mana kita diminta untuk diajar. Diajar. Bukan sombong diri. Sombong diri.